No plastic policy. Istriktong ipapautob sa merkado publiko tanganing mamantener ana kalinigan nia nasaaran ag Lake Buhi. Amu adi a naging pahayag ni Acting Market Supervisor Engineer Judy Villadares Litam, na nasa proseso ngua ning pagpakaray nia na kalinigan ag kaayusan nia na merkado publiko. Segun ki Litam, matapos sana ana pagpakaray ag pag-organisar nia na sectioning sa saaran, isusunod na niya ana pagpasunod nia na Ordinansa Munisipal numerado 114 na nagiprohibir sa pag-usar ning plastic bilang puputsan nia na mga binakalan na produkto sa saaran, gikan man sa mga paratyendas maging sa mga parasaet. Ading nasabi nang lakdang makakatabang sa pagminimisar nia na basurang nagikuriyat sa kapalibutan nia na saaran ag sa Lake Buhi, sabi pa ni Litam. Mientras tanto, ading nasabi nang polisiya uy nang ipinautob, alagad napundo adi sa nakaaging mga panahon sa indi maisyan na rason. Amo po, yung mga nagi-business po didi sa atun, sa laog niya ng market, baad pa man maging kwa po kamo sa, ano, sa basura ta. Maging aware po kita, ta dahil amo po baga sabi ngani ninyo, amo ang primero ninyong concern naman sa basura, ta dahil sabi ngani ninyo, malaati. So, kaya po, kaipuhan ta talaga, kanya-kanya kita, sabi ko, magtarabangan, magreparo, magkuha niya na mga about sa disposal po. Kaina, mga ipatngod, naibareta ta na diyan sa merkado publiko, istriktong ipapautob ading no to plastic policy. Amo adi a naging pahayag niya na OIC Market Supervisor Engineer Judy Villadares Litam, pinsan ko adi, first cousin, matapos yu isinagibong public consultation sa Barangay Santa Elena kaso nagtalikod na Sabado, Enero 20, 2024. Na no to plastic use. Amo po? So, usad po aan. Isimo dakul po aan na kuwa namun diyan. Ta, grabe struggle diyan. Amo po? Pag-abot ba sa market, grabe struggle na yatong no plastic use. Ta, kadakul niyan diyan sa imong sumabi, sari na pala niya namun ibutang. O, sari na ulo man niya kami. Isina ninyo. Amo po? So, kinakaipuhan talaga information. Kamo man sana diyan. Isi ko ako didi mga arani didi amo. O, amo an pagtaga balangibo na ninyo na luway-luway nang magbitbit eco bag. Baga di na. Ta, amo ang gusto kong ibalik. Amo po? Amo ang gusto ko talagang nakita namun na mabawasan. Kaya isi ko man, kin pauna pagipaamot niya na basura. Nin huli niya di, mga ipatngod, kasuodma, pinagmaray tang pasyaran si Engineer Litam, tanganing kuunon ana detalyes niya ding lakdang niya na lokal na gobyerno, na kin saari nakonfirmar ta na adi talagang ipapautob, matapos sana kuno ana pagpakaray ag pag-organisar niya na mga sectioning diyan sa saaran. Adi kayang saaran ta nguan, mga ugang, nasa proseso pala ning pagpakaray niya na manehamiento. Kalinigan ag kaayusan sa liderato ni Engineer Litam na nanumbrahan ni Mayor Ray Lacoste bilang OIC Market Supervisor kaso nagtalikod na Oktubre 2023. Adi matapos na magretiro na si dating Market Supervisor Manay Madihedi Pinoy, na nagretiro na palan. Ading nasabi nang usipun sa plastic, mga ugang, nagluwas sa pampublikong konsultasyon sa Santa Elena. Ayan, agko kaya adto nag-unga na sigun sa mga residentes, ana plastic ag mga rigsang niya na saaran, pag ipitalbo niya na pares alin sa Lake Buhi adto ipipadpad sa sakandang residensya na kaabay mismo niya na saaran. Apuwera pa niya di, mga ugang, ipinahayag ni Engineer Litam ana entero pa niyang gigibuhon sa saaran, susog sa kasuguan sa kanya ni Mayor Lacoste, ha? Arug baga niya na sectioning na pinagigibo na nguan, solid waste management na pinagimantener, proper hygiene and sanitation, ag para tuwangan maorganisar ana Market Vendors Association sa nasabi nang saaran. Ag usad po, ana usad ko pa pong gusto ko pang mangyari, ipapabaano ko po or kaipuan ta gayud, kaipuan ko gayud maisyan ana status niya tong sa Market Association po nira. So, king kinakaipuan, ikuwa ta po, i-update or kaipuan ta gayud tabangan po, para ma-reactivate po sira. Dahil sa nguan po, parang kuwa sira nguan e, inactive. So, amo pa po aan ana mawot ko pong magibo ko po. At least, bay sigurong panahon na maitao sa akun, ading pinagkuwa sa akun, tiwala na akun ni Mayor Ray P. Lacoste. Sana magibo ko pa man po before ako kayud mapalitan po sa pwesto ne. Anyway po, ikakarahay man po adi, nyading kuwa po, sa atun na organisasyon, nyading agency po. Tungkol po sa solid waste management, ana usad gayud atong pwede ko gayud i-introduce, amo ngani po atong sa no plastic use na po kita ni, king indi man tabi aan tulos-tulos ma-implement na no use talaga, at least ma-minimize ana pagigamit po. Also, yung mga sa solid waste, nakipagkuwa man po ako, usip na dyan sa MENRO, lalo na po sa collection. Sira po ana nakatoka po dyan sa mga collection po. Ag usad pa po, pinagkuwa ko pa ding mga stall owners na maging aware po talaga kita niya na segregation. Kaya amo po ang tinuro ko sa kanda, at least duwa po ana kaipuan tang lelegan. It's either yung sa nalulupa, ag di nalulupa. Sana man po maging malinig na talaga man. If not, ma-reduce-reduce atong mga basura tang piparatitipon. So, with regards po sa unadi, sa mga parabakal, amo po, yung mga sa consumers ta, sana po magkooperar man kita na maging kuwa po ading market ta, maging active. Didi po kita sana mag-unadi, magpunta sa market. Ta dahil dakul man po diding gusto man mabuhay ani sa mga buro-business nira, amo man po ang talaga na dapat talaga maging active man kita didi sa kuwan. And in case po, adi pong mga konsumidores ta, kaya po ako nagi-sectionalize, parang madali po sa kanda ana paghipunta sa market. O, so, sa nguan po, kaya ana iba nalalagalag pa. Pero after which na talagang maayos ta, magayon naman po. Ana iba man talaga po sa nguan, agko naagbay na mga initial na comment na, "Oy, maayos man pala niya, adto na pala niya ursadan sana." So, mabalos po sa mga nakapagkuwa man po niyan, initial na comment po sa tungkol po sa arrangement naman. With regards naman po sa mga stall owners, amo po, yung mga nagi-business po didi sa atun, sa loob niya na market, baad pa man, maging kuwa po kamo sa, ano, sa basura ta. Maging aware po kita, dahil amo po baga sabi ngani ninyo, amo ang primero ninyong concern naman sa basura ta, dahil sabi ngani ninyo, malaati. So, kaya po, kaipuan ta talaga, kanya-kanya kita, sabi ko, magtarabangan, magreparo, magkuwa niya na mga about sa disposal po. Ag sana po, maging kuwa kita po, maugmag, maging polite man kita sa mga kuwa, customer ta po. Maging totoo po kita sa mga customer. So, when it comes po siguro pa, agko pa kita agbay na reminder. When it comes sa kuwa, sa hygiene ta, pag kita nagipunta sa tindahan, lalo pa mga sa eatery, dapat magayon man baga, amo pa baga hano usad ko palan sa inyong pinagsabi kaso pag-meeting, maging magaya-gaya man basa ngana personalidad ta po. Amo po, so lalo na sa eatery, dapat maging aware kita king uno po ana hygiene ta diyan. Bagong parigos, kay sira nakapangsurusukray, yung mga buhok po, dapat maayos man po. Amo ngani po an, maging magalang kita sa mga customer ta man po. Pag natapos ta na adi pong kuwan, pag-sectionalize ta po. Rest assured na intero ko man po ani announce, And magkakaagko po kita mga location map na agko kunyan pikuwang ikukuwa ta location map po. Didi po sa agko arani sa office ta. Para in case agko man mga ibang dayo makapunta, isinan nira king sari po ana mga location ta po. Amo po. Okay, mga kabuinun, ading no to plastic policy, mandato adi niya na Municipal Ordinance Number 11-114, na ipinasar niya na Sangguniang Bayan kaso Oktubre 24, 2011. Sa panahon niyadtong primerong trenyo ni Mayor Ray Lacoste ag Vice Mayor Omar Mercurio. Entonces, mga kabuinun, 13 anyos na palan ading nasabi nang ordinansa. Segun sa nasabi nang ordinansa, pinagiprohibir sa banwaan na Buhi ana pag-usar ning plastic, na lalong-lalo na ding plastic bag sa mga dry goods, ag maminimisar ana pag-usar man niyadi sa mga wet goods. Apuera pa niyadi, ipibawal pa, mga kabuinun, ana pag-usar niyadtong styrofoam, ha? Sabi niyadtong sakun na padiun, styrofoam. Ha? Na kin sari, mga kabuinun, agko penalidad a sisay man na magbayolar niyadi. Entonces, buku sana palan sa saaran ana no to plastic policy, kindi po sa bilog na banwaan. Sa Section 6, mga ugang, niyading nasabi nang ordinansa, agko dapat monitoring team na ikikrear, na kin sari, mga ugang, komponido adi niya na MENRO bilang team leader, si Doktor Eli Yapan, niya na municipal administrator, si Pading Boots Malaya, ana sa atun na MPDC, si Architect Russell, and ana sa atun na municipal health officer, ag duwang NGO bilang mga miyembros. Sa Section 9 pa niyading nasabi nang ordinansa, pinagi-otorisaran ana implementing arm na mag-enforcear niya na ordinansa na kin sari kompuesto man adi niya na miyembros niyadtong monitoring team na nasambitan na. Ading Philippine National Police, Barangay Council, Barangay Police, ading Task Force Kalinigan, inda kin nagi-exist pa ading uwan. Ag ana sisay pa man na deputized volunteer or volunteer enforcers na kin sari pinag-deputize adi niya na hepe ehekutibo. Sa Section 11 niyading ordinansa, mga ugang, ipinagisugo sa ngamin na Buhinon na magdara o magbitbit ning mga recyclable na bubutangan ning produkto o mga bag kin kamo namamakal sa unu man na tindahan, merkado publiko, ag iba pang establisimento. Arug niya na mga grocery, arug diyan sa LCC, arug diyan sa 7-Eleven. Pero pinagi-practice na ding uwan, mga kabuinun, ha, niyading mga nasabi nang darakung establisimento. Taynga, prohibido ana mga tindahan, establisimento, urog na diyan sa saaran, na mag-usar ning plastic bag bilang pamutos niya na mga tiendas na binakal sa sakanda. Ading nasabi nang ordinansa naipautob po adi, naipautob na adi, mga ugang. Alagad napundo adi sa indi ta maisyan na rason. Kin baga di nasustiniran. Nguwan, mga ugang, ta nagimawot kita, nagimawot ading presenteng administrasyon na maipautob liwat ading nasabi nang lakdang diyan sa saaran, apresyado ta po ading maray. Alagad mas mauyay gayud, mga ugang, kin adi ipasunod, buku sana po diyan sa saaran, kindi sa bilog na banwaan. Ta didi kaya sa satun na banwaan, mga kabuinun, o siguro sa enterong Pilipinas, kadakul nang ordinansang ipinasar ana Sangguniang Bayan. Alagad, mga kabuinun, a makamurumende, makaturutriste, ta indi naimplementar ning tultol o kaya man indi adi naipapautob. Kaya good luck sa imo, Engineer Litam, ag sa enterong puwersa niya na market management, ha, aantabayanan ta ana development niyading sa inyong kamawotan na mapakaray ag mapauyay ana merkado publiko.